Dwi'n ôl yn y cylch moch ar gyfer pen llanw'r cystadlu eleni, y prif bencampwriaethau. Mae gennau wyneb cyfarwydd iawn yn cadw cwmni fi, yn feirniad, yn gyn gystadleuydd ac yn wybodus iawn efo'r moch yma. Hugh Williams, fel ein Ydych chi'n iawn, Mario? Heddiw? Reit da, diolch yn fawr iawn, Euron, ac da. Champion, diolch yn fawr i chi. Mae yna griw ma'n gwylio a mae yna gystadleuaeth newydd gychwyn. Gwobr goffa Phil Fowley di hon i'r para, Hugh. Ia, er cof am Phil Fowley, fuodd mor weithgar ac amlwg yn yr adran foch 'ma am flynyddoedd lawer, a'i, a'i dad o hefo fo, Bill Fowley, coffadwriaeth mawr i'r ddau yn nhw. Um, oedd yn gymeriadau mawr, oedd Phil yma bob blwyddyn yn cadw llygad arnon ni yn y gornel fan hyn. Oedd, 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 mi oedd o, mi oedd o. A Steve Loveless yn beirniadu. Steve Loveless di'r beirniad, ia. Sunrise Farm Dorset. Ia. Un large white ydi o. Um, mae o'n masnachu lot mewn moch ac yn cadw lot o foch i hun adra. Felly yn gwybod yn iawn beth mae eisiau. O, dyn gwybodus iawn hwn. Oeddwn ni wedi bod yn gofyn ddo'n gynharach be oedd o'n chwilio amdan, ac oedd o'n dweud bod y cerddediad yn bwysig iawn yn y, y, pan oedd o'n chwilio am fochyn. Cerddediad sy'n bwysig mewn sioe ha, achos anifeiliaid magu dyn nhw. Wahanol i sioe gaea. Mae hynny'n mynd i'r bachyn. Mae hynny'n mynd i'r bachyn dwrnod wedyn. Ond mae, mae nhw'n rhain yn ddibynnol, mae'r bryd a llinach rhain yn ddibynnol ar, ar rhain yn dydyn nhw mewn ffordd. Yndi, o fama wela ni enillwyr y dyfodol mewn ffordd, swn i'n feddwl de. A mae yna chwech o wahanol fridiau yma. Da chi'n gwybod na well na fi, o'n i trwyddo nhw a cychwyn yn y gosat yn ei fan hyn wan. Wel, y, sa y saddleback di hein, um, bryd sydd yn uh, gymysgiad o ddau hen fryd, yr Essex a'r Wessex saddleback. Reit. A wedi ei um, gosod mewn ffordd yn, yn fryd hunan wan lle de. Mae moch Cymreig yma yma wan gyda ni, gyn uh, Corina Taylor o Sir Benfro. Enw cyfarwydd iawn, wedi cael lot o lwyddiant yn y gorffennol. Llwyddiant yn gyson. Uh, y moch Tamworth yn hanu o Swydd Stafford. Y rai cochion ma sydd yn hyn wrth yn ochr ni. Barbara Warren. Mochyn Berkshire yn dod wan gyn Harry Healy o Alkington Pigs. Yr agosa atan ni fan wan, Berkshire. Ia, mae, ia. Ia, ni'n mynd gyfarwydd iawn i fi, maen nhw'n... A, ma, ma nhw'n fryd go brin, ond uh, o'n nhw'n deud na heina di'r porc gorau gewch chi. O ia fyd? Ia, oedden nhw'n... Heina oedd y London Porker ers talwm, mochyn rhyw 40 pwys wedi ladd. Reit. Ac yn Os eith o dros hynny, eith o'r hyd ew, ond ar tua'r 40 pwys a mae o'n berffaith fel porcar bach. Ie, yeah, ie. Yeah. A mae'r mwyafrif o rhain yn, um, yn feiddiad ac yn sbinychod ifanc iawn dydyn nhw, wedi cael ei geni leni rhan fwyaf o rhain. Yndyn, yndyn. Fel gwelwch chi fan mon, mae yna bar o large whites. Um, mae, rhai, mae rhain wedi geni'n ail hanner llynedd y large whites ma. Dyn nhw Ballards ynddo, any other yeah. modern breeds fysa hynny ynddo. Ie, yeah, any other modern breed di hynna. Ond eto'n hen frid o foch. Um, a globiau o foch fynd nhw. Globiau o foch yndi. Dwi'n gael nhw'n large white heb reswm. Na pam. Wel, Iw, mae gen i waith beirniadu. Dwi wedi golli, colli trac a bethau braidd. Mae'n foch yn bob man. Mae'n nhw'n i adael i fyny. Do'n i'n ôl i weld beth fydd y penderfyniad yn nes mlaen yn y gystadleuaeth. A fo i'r dim. Diolch, Iw. Wel, mae'n dechrau rhyw bigo bwrw ma'n y cylch moch, ond yn amharu dim ar y dorf na'r cynnwrf yn y cylch, achos mae yna gystadleuaeth ar ei hanner. Gwobr goffa, Mr Phil Fowley, Hugh Williams a finne yn cadw llygad barcud o bell. A da chi wedi bod yn beirniadu ddoe ar y bridwyr... Ar y ffermwyr ifanc, do. Ffermwyr ifanc ddoe. Do, mi wnaethon nhw, chwarae teg iddyn nhw, mi wnaethon nhw job dda honni i gyd. A bwysig iawn bod nhw'n cystadlu yn y cystadlaethau beirniadu yma. Mae'n rhoi hyder iddyn nhw uh, at bethau eraill mewn bywyd. Yn hollol, yn hollol. A fel beirniad felly, mi ydych chi mewn safle go dda i roi, i roi cynnig arni fan hyn. Oes na ffefrynnau? Wel i mi, deud y gwir wrthych chi de, fyswn i... Dwi'n mynd i roi dau fryd i fyny. Dwi'n mynd i roi y large white a dwi'n mynd i roi y moch Cymreig. Reit, oce. Okay. Yn y meddwl i. A mae um, Mr Steve Loveless, y beirniad, yn uh, cadw large white i hunan. Falle bod hwnna'n mynd i um, amharu chydig ar ei benderfyniad o. Wel, ella gneith o. Um, ond uh, Ddylia fo ddim chwaith na ddylia. Ne, ne. Mae y mochyn gorau yn y gylch. Ia, ia, gorau yn y byd i fod, e. And uh, ironic, Mr Loveless di enw fo, mae'n mynd i garu rhywbeth, yn dydio? Mae'n siwr ti mewn cariad efo rhywbeth, ydy. Ydy, cwn i weld yn y man. Weithiau fydd o ddim yn rhy hir a chyfer fi'n ôl cot yw. Wel, arglwydd, ddes i o cwt dy Sadwrn heb run. Rwy wastad wedi dweud, os ti'n os ti'n sych, uwch a cot rhag ofn, os ti'n bwrw, newch be liciwch chi. Ie, mae hynna gyngor go lew. Mae'n edrych ar y Berkshires, neu Barkshires, fe sut chi'n dweud, ydy'n Saesneg i'm yn wych. O, Berkshires swn i'n dweud, mae'n siŵr de, ia. Rhai cochion ma'n y canol fan hyn wan. Tamworth di ein yma yn canol, dwi'n gwybod de. Tamworth, mae'n ddrwg iawn gynnau. Ia, Berkshire di'r idion a'n top. Hefyd, hefyd, gyna, gyna wnaethon ni anghofio sôn am y par o middle whites yma gyna. Y rai gwasat yn fan hyn. Ia, hein eto yn fryd. Debyg iawn i'r Berkshire porcars bach. Ie, ie. Byrach yn ei, yn ei corff rhywsut, fyd nhw? Yndyn, yndyn. Ond yn neis iawn wedi lladd de. Reit, dwi'n meddwl bod o'n mynd at y stiward, maen nhw'n cael gair, yw. Na fo, yndi. Mae'n bryd iddo benderfynu. Mae benderfyniad yn ymyl. Felly mae rhwng y Cymreig a'r Large Whites yn dy feddwl di? Yn y marn i, de. Mae'n rhoi di, mae'n rhoi di um, y genadwri ar bapur beth bynnag, gwn i weld. Sgwn i pwy sy'n mynd i fynd â hi. Felly mae'n edrych fel bod y beirniad yn dod i Be, benderfyniad. Cennydd Looks like our judge ar yr microffon yn dweud bod o wedi penderfynu. for the Phil Fowley Memorial Pairs Championship. Mae yna mae 'na griw wedi hel o gwmpas hefyd. Mae'n gystadleuaeth boblogaidd iawn. Mae'r pencampwriaethau ma'n denu torf yn dydy. Yndi, ond ew, dwi'n sylwi lot o bobl yn y sioe yma, beth bynnag. Oes, mae wedi bod yn sioe wych. Mae'n mynd i fod yn sioe arbennig i rywun yn y man. Yndi. Present for the champion. Gwobr goffa, Mr Phil Fowley, i'r pare. I le mae garden goch yn mynd i'w. Mae'n dal arni. Yndi. Ewch hwnna wan. Ewch hwnna wan i ni gael gwybod pwy sydd wedi mynd â hi. A very warm welcome, lady president. Maen nhw'n galw chwaneg o bobl fewn, y llywyddion yn dod i mewn i helpu efo'r gwobre. Yndi. A mae'r moch di gyd i hel o gwmpas y garden yn top ucha na. Yndi. Bydd faint o gerdded yn bell. Sgwch ar y gynfaint yn mynd yn fanna wan, Eiron. Y gynfaint yn mynd yn fanna wan, heibio fo. Maen nhw wedi tac... Maen nhw. Est, lle mae'n mynd? Mae'r pencampwriaeth yn mynd the championship Mae'n dod i'r canol. this year. Dwi'n siŵr i chi, Dio'm yn un, dau, beth bynnag. dwi'n siŵr i chi na'r Cymraeg sy'n mynd â hi. Is awarded to the Welsh. Oh, ie! Arglwydd. Karina Taylor. Aros yma yng Nghymru, i'r moch Cymreig. 2006. Wel, Eiron, dwi'n iawn tro cyntaf sos yma. Da chi'n gwybod eich stwff yw? Corina Taylor a teulu a'r par o foch Cymreig, y baedd a'r spinwch. Da iawn. O'r brif bencampwriaeth. Da A iawn, gwobr goffa Phil Fowley. da iawn. Wel, gwych iawn. Llongyfarchiadau mawr i'r teulu. Ac i chitha Huw, O, diolch yn fawr, Eiron. am gael o'n gywir. A'r ail wobr i'r Tamworth. I, ba i Barbara Warren. Gwych. Gwn i gwmni chi nes ymlaen, ta diolch yn fawr Huw. Croeso, Eiron. Guy Wobber